Karbi Anglong ahavar, Karbi akhei akesung keboi kachetong apor ahut karjapdunji lapen ase angtong kachibidunji aphan pura Karbi Hills Development Right Council mate thihek pen KHRDC 19 aningkan mahang pathekponlo. Laso pen kedamtang Phre niphai 12 arni Longso Kangthu picnic spot along ingdeng kethom mahang kethek kechok arani talonpon. Bangso along prekjam asong pen setame chetongdun. Mei along ardi dojot pen kevangjilang arni kopuson pensi song pen kengkam kachejorpo ma pu aphuthak chingki chethanpon. Lapen KHDRC amaiphu Mongol Terang sengkan kethom arta kechok a-cake mate him kedo ingthansi ning karong arong aje pen talonponlo. Labangso katalon along Democratic Peoples and Organization Alliance, DPOA, lamjai sarpo Ranjit Kramsa, Association for Justice and Development, AJD amaiphu Angtong Phangcho, kongchunbang Marson Ingti, Karbi Youth and Students Organization, KYSO amaiphu Khorsing Tisso, United Peoples of Karbi Anglong, UPK amaiphu Bhim Terang, Indigenous Youth Union of Karbi Anglong, IYKA amaiphu Ananda Bey, Karbi Anglong Social Development Organization, KASDO amaiphu Rakesh Ronghang, Karbi Anglong Youth Organization, KAYO chunbang Maising Hanse, Karbi Unemployed Youth Association, Technical and Non-Technical, TNT amaiphu Bikrom Timung, lapen Karbi Anglong Indigenous Peoples Organization, KAIPO amaiphu Samson Rongpi alanglitum chetongdunsi KHRDC amei ardi dojot ingsamjin pen mei pachunpon. KHDRC amaiphu pherangke athengno nangkepachinidun ke labangso asong mahang kepathek nangkok ke inglong aso a-rights kelong pameji aphan Hemprek Sixth Schedule ajakong Karbi Anglong Autonomous Council along aron kepachoklim lapen kaprek akeduk akesung along karjapdunji aphan pusi nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.